Dargınlık zaten olmaz burada. Hı hı. Dargın olduğu zaman buraya giremez. Burada Şu peki cümle çok mahkemelik olan kişiler var mı? Hiç yoktur. Çok azdır, hiç yoktur. Bizim mahkememiz burası. Orucumuzu tutuyor, kurbanımızı kesiyor, aşırımızı kaynatıyor, bunları yapıyor. Eskiden beri işte düğünümüz olur, çocuklarımıza düğün ettik, Allah'a şükür. Mesela Toroslar'da bizim akrabalarımız vardır. Kaz Dağları'na kadar hep birbirine bağlantıdır. Bu Tahtacı oldu mu hepsi birbirine akrabadır yani. Yaşanır ben bir fikir eyledim. Yerenler ben bir fikir eyledim. Dağlarda duman ne güzel uyumuş. Ne güzel uyumuş. İndim Yaradan'a şükür eyledim. İndim Yaradan'a şükür eyledim. Müminlere iman ne güzel uymuş. Ne güzel uymuş. Merhaba dostlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Muğla'nın Ula ilçesine bağlı Çörüş köyüne geldik. Çörüş köyüne arkadaşımız bizi davet etti, sağ olsun. Onun daveti üzerine bu köye geldik. Seni tanıyabilir miyiz kısaca? Benim adım Tayfur. Yani Sarıdüz, Tayfur Sarıdüz. Soyadımız benziyor biraz. Aslen buralıyım. Marmaris'te yaşıyorum. Okuyorum, öğrenciyim. Biz babamla sizi sürekli izliyorduk. Hani Kaz Dağları'ndaki köyleri gezdiğiniz videoları. En sonunda Muğla'ya yolculuğumuz başladı videosunu atmışsınız. Sizi de hani köyümüzde görmek istedik. Davet ettik. Hoş geldiniz tekrardan. Çok sağ olun. Şimdi mesajı tam bir gün önce arkadaşlar yazdı Tayfur. Biz bir gün sonra buraya gelince çok şaşırdılar. Hatta yoldan dönüp geldiler. Bu köyle ilgili biraz bilgi verebilir misin? Mesela kaç hanedir? Ne işle uğraşırlar? Ne yaparlar? Ya, köyümüz 200 hanedir. Öyle çok büyük bir köy değil. Ufak bir köy. Hı hı. Genel olarak çiftçilikle uğraşırlar. Şu dağların ismi ne? Arkadaki gözüken dağların bir ismi var mı? Yani Sarıdüz. Bizim Sarıdüz. soyad. Babayı da alalım. Buyur abi, gel sen de. Hoş geldin. Hoş geldiniz. Şöyle alalım abi seni. Şimdi abimizi de tanıyacağız. Ben de mi böyle gözükeyim? Tamam. Evet, şimdi Tayfur'un babası isim neydi abi? Hasan. Hasan abiyle birlikteyiz. Kilise, İngilizce kilise Church. Köyümüzün ismi de oradan gelmiş yani. Burada bir kilise varmış. Çörüş diye çevirmişler Church'u. Çörüş olarak kalmış. Aslında hani kilise anlamında esas. Evet. Orijinal anlamı tarihi bir kilise varmış burada. Oradan kalmış yani. Yaklaşık... Peki buraya yerleşen şu anda mesela Tahtacı Türkmeni köyü değil mi burası? Evet, Tahtacı Bir Tahtacı Türkmenleri buraya kaç yıllarında gelmişler? Nasıl köy kurmuşlar? 1935 benim en büyük dedemin mezarlığı var şurada ileride yakında. 1935'te vefat etmiş. 1900'lü yıllarda zaten göçebe yaşıyorlarmış da 1900'lü yıllarda ufak ufak yerleşmeye başlamışlar. Çadırlarda veya barakalarda yerleşmişler hani. Sonradan nüfus arttık sıra yerleşim daha da çoğalmış. Yine de göçebe hayatı devam ediyor. Böyle tahtacılık işi yaptıklarından gidiyorlar böyle çalışıp yine tekrar buraya dönüyorlar yani. Asıl mesela tahtacıların yoğunlukta olduğu yer Toroslar değil mi? Yani Toroslarda daha çok yoğunlukta var. Evet. Ama bu bölgeye olsun, Kaz Dağları'na olsun, Ege'nin farklı yerlerine de Tahtacı Türkmenleri meslekleri gereği yerleşmişler. Hep bağlantılı. Mesela Toroslar'da bizim akrabalarımız vardır. Kaz Dağları'na kadar, İzmir'de zaten Urla'da teyzem var. Hep birbirine bağlantılı. Bu Tahtacı oldu mu hepsi birbirine akrabadır yani. Evet. Uzaktan, yakından akrabadır Tahtacılar. Mersin'den, Mersin'den, Adana, Mersin, bilmem Antalya tahtacılar var yani. Şu dikkatimi çekti. Ben mesela köye gelirken böyle yeşillikler içerisinde çok güzel bir köy olduğu dikkatimi çekti ama en çok da temiz olması. Her taraf tertemiz, çöp yok. Teşekkür ederiz.
Biz dikkati- farkında değiliz. Çünkü ben birçok köylere gittim yani birçok yeri gezdim. Bir yerde çöp görmeyince böyle çevresinin temiz olduğunu gördüğüm zaman diyorum ne kadar ilginç diyorum. Tuhafımıza gidiyor aslında olması gereken bu. Evet, Yani olması gereken. temiz olması gerekiyor her yerin Demek ama ki bence burası da bir örnek köy yani. evet, teşekkür ederiz. Hı. Sağ olun. Evler de hep genellikle tek katlı yapılmış. Tek katlı. O neyden evet. kaynaklı abi? Yani çok güzel bir şey aslında. Köy evi dedim Evet. mi tek katlı Evet, olması gerekiyor. yani yerimiz, arazimiz var. Hani az çok herkesin arazisi var. Bir dönüm, 2 dönüm, 5 dönüm. Herkes kendi arazisine bir katlı yapıyor. Yeterli oluyor yani. Evet. Çok Çok güzel iyi, olmuş. evet. Çok da bakımlı güzel bir köy. Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederiz. Rica ederiz. rica Sizin ederiz. söylemek istediğiniz bir şey var mıydı? Ne diyeyim size, çok teşekkür ederim. Zaten sizin hep programlarını izliyorum ben. Oradan iyi oldu. Hani Tanışmamız da tanışmamız iyi oldu. Zaten tanışık gibi geldi. Devamlı izlediğimden güzel. Evet sağ olun. Teşekkür memnun ederim. oldum. Ben çok memnun oldum yani. Teşekkür ederim bizi sıcak karşıladığınız için. O cemevini falan dolaşmak isterseniz onu da muhtarımızı arayalım. Olur. Döner dağlar başında, döner duman döner dağlar başında. Dile yoktur hakkın işindeyim, hakkın işindeyim. Alır götürürler küçük yaşındayım, alır götürürler küçük yaşındayım. Aliye de Selman ne güzel uymuş, ne güzel uymuş. Yedi dikkat eyledin İsa'yana, yedi dikkat eyledin İsa'yana, eziledin elindeki. Köy sakinlerimizden yine abilerimizle buluştuk. Biraz daha şöyle yakına alabilir Tamam. miyim abi size? Sizden başlayarak kendinizi tanıtabilir misiniz? Benim adım Hasan Azman. Evet. Çörüş köylüsüyüm aynı zamanda. Fakat Marmaris'te çalışıyoruz. Buraya hafta sonları dinlenmeye geliyoruz. Burada yerimiz, yurdumuz Allah'a şükür var. İşte hafta sonları geliyoruz. Emekli olduğumuzda da geleceğimiz yer burası. Şimdi memur musunuz? Memurum ben. Kamuda Evet. çalışıyorum. Annemiz vardı evimizi bekleyen. O da rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Her hafta gelmek zorunda kaldık artık. Köyümüzü boşlamamak için. Ne Köyümüz güzel. güzel. Peki Çörüş Köyü hakkında biraz bize bilgi verebilir misin abi? Nasıl bir Vallahi- köydür burası? Kültürü, gelenekleri, görenekleri. Gelenekleri, şimdi Alevi bir köydür. Hı hı. Alevi köyü bizim biliyorsunuz Aleviliğin ritüelleri burada da Türkiye genelinde olduğu gibi bizde de aynı. Değişen bir şey yok. Ayrıca cemevimiz var. Belki gidip göreceksiniz şimdi ama Hı hı. orada cemlerimizi yapıyoruz zaman zaman. Dede var mı köyde? Dedemiz burada değil. Dedemiz dışarıdan geliyor. Sivas'tan geliyor. Antalya tarafından, Adana tarafından geliyor. Burada köyümüzde İzmir'den geliyor. İzmir'den geliyor. Köyümüzde dede yok. Dede yani dede ocağından biri olmadığı Dede için. ocağından birileri geliyor burada. Her sene gelir. Düzenli bir şekilde. İşte gereğini yapar gider. Evet. Teşekkür ederiz. Çok Bir şey sağ değil olun. efendim. Şimdi abimizi de tanıyalım. Benim adım Hüseyin Sarıdüz. Evet. Ben de Çörüş köyündenim. Marmaris'te oturuyoruz. Hafta sonları buraya geliyoruz. Bağ bahçeyle uğraşıyoruz işte. İhtiyarların ziyaretine geliyoruz. Babam günü ziyaretine her hafta. Onlarla birlikte oturup yemek yiyoruz. Hafta sonları bir iki sefer de olsa. Evet, tabii işte onlar da mutlu oluyor. Onlar Siz da de mutlu oluyor. oluyorsunuz. Biz de onların yaşlılarla birlikte olduğumuzda mutlu oluyoruz. İşte Köyünüz dışarıdan göç alıyor mu abi? dışarıdan hiç göç yok. Hep orijinal Çörüş köyünün halkı var, kendisi var. Kendi halkı Ha, var. kendi halkı var. Dışarıdan yani büyük şehirlerden gelen kimse Dışarıdan yok. kesinlikle gelen yok. Tarımla fazla uğraşan yok köyde. Her tarafı yeşil alan. Evet. Suyumuz var, arazimiz güzel ama turizmle, yani Marmaris'te turizmle çalışıyorsan turizmde. Tarımla uğraşan fazla yok. Uğraşsan da zaten emeğin karşılığını alamıyor. O yüzden tarımı terk etmişler yani. Fazla yapmıyorlar yani tarım. Evet. Bu arada Teyzelerimiz İşte bu de geldi. arada Teyzelerimizi de onlar- çeksek olur mu? Olur. Bu kıymetli hanım benim. Maşallah ne güzel de giyinmiş Bu teyzemiz da ya. benim oğlum, kıymetli oğlum. Evet teyzemizi böyle bir tanıyabilir miyiz? Adı Döndü. Bu köyde yaşıyor devamlı. Emekli yeri burası. Sağlığı, Baba saat- yaşıyor mu? Yaşıyor Allah'a çok şükür. Sağlığı saati iyi, güzel. Kendi halini, yani kendi işini görecek şekilde sağlığı saati iyi. 85-90 yaşına
yaklaşık 85'i vardı yani yaşı. Maşallah. Orucumuzu tutuyor, kurbanımızı kesiyor, aşırımızı kaynatıyor, bunları yapıyor. Eskiden beri işte düğünümüz olur, çocuklarımıza düğün ettik. Allah'a şükür. Verdik işte böyle çocuğum. Daha vardır da onu diyorum ben. Bu köye gelen ayrılmıyor. Ayrılmıyor değil mi? Ha, seviyorlar. Ama köyü. çok güzel bir köyde yaşıyorsunuz. Allah'a şükür, Allah'ım şükür. Hoş geldiniz. Bir de Sizi gördüğüm yok. Gülizar teyze ne yapıyorsun? Nasılsın? İyiyim Durumun Allah'a nasıl? çok şükür. Allah'a şükür iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Ne Hı hı. yapalım? Nasıl çoluk çocuk yanınızda kimse var mı? Var çocuk var, çocuğum var, oğlum var, gelinim var. Ne söylemek istersin? Ne söyleyeyim? herkese Şöyle selam. ilgili olur. Herkese Şey- selam, herkese selam. Allah sağlık saat versin herkese. Hiç önemli olan bir şey yok. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Siz de sağ olun, siz de sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Evet arkadaşlar, şimdi Cem evinin olduğu yere gideceğiz. Tayfur bizi Cem evine götürüyor. Orada köy muhtarımız bizi bekliyor. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyiz. Sizler nasılsınız? Sağ olun. Köy muhtarımız tanıtayım arkadaşlar. Veysel Keskin, evet. Veysel Keskin'le birlikteyiz. Çörüş Şöyle köyü. bir öncelikle sizden bir bilgi alalım. Sonra Cem evini birlikte gezelim. Olur mu abi? Tabii. Evet, mahalle muhtarıyız. 3. dönemimiz bitiyor. Hı hı. Bakalım 4. nasıl olur Evet. bilemiyoruz. 4. dönemde de aday mısınız abi? Başka aday yok şimdilik yani. Oo ne güzel. O zaman halk sizi seviyor. Bilmiyoruz yani halka soracağız bunları. Başka aday çıkmadığına göre demek ki memnunlar. evet, evet. Evet. Peki Çörüş Köyü ile ilgili bize bilgi verebilir misiniz? İmkanlarından, nüfusundan, geçim kaynağına Şimdi kadar. Çörüş Köyü yerleşimi, ilk yerleşim 1920'lerde yerleşmişler dedelerimiz. Daha önce göçebe hayat yaşarlarmış. Anadolu'dan göç etmişler buraya. Göçerek son durakları burası olmuş. Evet. Geçim kaynağı turizmle oluyor. Daha önce orman işçiliğiyle geçim kaynağını sağlarmış. Fakat turizme atanınca Marmaris'e şu anda geçim kaynağımız turizm oluyor. Vatandaşın burada bir ev varsa Marmaris'te de bir tane iki tane ev var. Esnaf, taşımacı, memuru da var. Hepsi var. Geçimimiz o şekilde devam ediyor. Okuma yazma oranı nasıldır köyde? Okuma yazma oranı son 5-10 seneden beri bu yana var. Öğretmenimiz var, doktorumuz var. Var yani. Ama ne okumaktan ziyade esnaflığı tercih etmeye başladılar. Ticareti tercih etmeye başladılar bu ara. 220 hane köyümüz. Fakat burası huzur evi. Dışarıdan Marmaris'te çalışıyorlar. İş yerleri orada. Emekli olunca bizim gibi buraya dönüyorlar yani. Evet. Ama ne şanslılar ki böyle dağın eteğinde bu kadar güzel yeşillikler evi. içerisinde Aynen. bir köyleri var. Çok güzel. Sonra köyümüz çok geniş değildir ama dışarıya da satış yaptırmıyoruz. İlla ki zoraki satılması gerekirse kendi aramızda almaya çalışıyoruz ikna edip. Yani Onu neden kaynaklı yapıyorsunuz abi? Peki onun da bir şeyini ya şöyle değerlendirelim. akraba gibi geçiniyoruz şimdi biz. Yani herkes birbirine saygısı sonsuz derece saygılı. Şimdi yabancı birisi katıldığı zaman o içimize bir fitne sokar gibi, düzen bozar gibi bir Evet. Diyorsun anlayışımız keyfimiz oluyor. kaçmasın. orada. Evet, huzurumuz kaçmasın diye. Evet. O şekilde Ama, düşünüyoruz. şu da yanlış algılanmasın. Burası misafirperver bir köy. Öyle. Hani dışarıdan gelen yabancıya Hepsi. karşı Evet. misafirperver. Biz şimdi mesela yoldan girdik. Geldik hemen çekim yapıyoruz. Sağ olsun muhtarımız bizi karşıladı.
Aynı zamanda buradaki aileler, teyzelerimiz, amcalarımız hepsi çok sıcak davrandılar. Şimdi bugün ne yapacağız muhtarım? Cemevinin önündeyiz. Bize cemevini mi göstereceksin? Gezeriz, evet. Gezeriz, köyü gezeriz. Şimdi peki dolaşırız. cemevine girmeden önce buranın kültürüyle ilgili de Alevi kültürüyle ilgili bilgi verebilir misin? Mesela hangi sıklıkta cemler yapılıyor? Kültürümüze bağlıyızdır. Cem olayı senede bir sefer görgü cemi olur. Dedemiz gelir. Orada dargınlar, küskünler barışır. Dargınlık zaten olmaz burada. Dargın olduğu zaman buraya giremez. Cemevine giremez. Burada Sürdürmeye peki çalışır. çok mahkemelik olan kişiler var mı? Hiç yoktur. Çok azdır, hiç yoktur. Bizim mahkememiz burası. Değil mi? Biz burada yargılıyoruz yani yanlış yapanları. Evet. Yani bu cemevlerinin en büyük avantajı da arkadaşlar, buraya küsler giremiyor. Onun için Evet. bir şekilde barıştırılıyor. Evet. Barıştırıldığı için de toplum içerisinde huzursuzluklar, kavgalar bir şekilde halk arasında çözülmüş oluyor. Evet, aynen öyle. Şimdi o zaman bir cemevini gösterelim. Tamam. Şartel açıyorsan çocuk. Öbür tarafta. Orada şartel açıver. Evet arkadaşlar, şimdi Çörüşköy'ü cemevindeyiz. Gördüğünüz üzere Hazreti Ali'nin resimleri var. Şimdi burada ceme biz başı açık girmeyiz yani. İlla ki başımıza bir sargı yaparız yani. Erkekti değil mi? Erkek de, bayan da hepsi kafan açık olarak buraya girilmez. Onun saygısızlık olarak şey yaparız. Bunlar da ne bileyim kemerbest derler. Dedenin yanına girerken bunu beline sararsın şu şekilde. Artık ona bağlanmış oluyorsun. Yemin etmiş oluyorsun. Yanlış yola girmemeye, saygılı olmaya yemin etmiş oluyorsun yani. Cem köşesi burasıymış. Dedenin oturduğu, yani sazandarın oturduğu yer burası. O süngerleri de, minderleri de buraya diziyorlar. Çevresinde oturarak meydan boş bırakılıyor ki içinde cem dönülsün diye. Evet. İlk yaptığımızda mutfak burasıydı. Kalabalıklaşınca yeterli kalmıyor. İlave bir daha mutfak yaptık arkaya. Burada kurbanlar pişer. Çok katılım oluyor mu? Mesela herhangi bir hayır yemeği yapıldığında, musayiplik cemi olduğu zaman. Tabii. Köye ilan ederiz. Herkes katılır. Burada ayrıca bir mutfak daha var. Evet, ilave burası. İlave mutfak oldu bir daha. Evet. Burada keşkek yapılıyor mu bu bölgede? Yapılıyor tabii. Yapılıyor değil mi? Tabii. Bakın bunlar da kullanılan tencereler, malzemeler. Dışarıdan misafirimiz gelsin, hayır yemeği vermek için gelir burada her şeyi tekbirler, yedirir, içini kalkar gider yani. Evet. Buraya hiç bir siyasetçiden, yabancıdan bir kuruş para harcayan yoktur. Sırf kendimiz yaptık yani cemevimizi. Ne güzel. Dayanışmak, imece Evet. kültürü içerisinde olmak Aynen. çok önemli arkadaşlar. Düğün salonunda var. Onu tabii devlet, yarı devlet yaptı. Evet. Gerisini kendimiz yaptık. Kendimiz yapıyoruz. Traktör aldık 2 tane. Yangın amaçlı. Ne? Çörüşköy Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği. Evet, çok güzel. O dernek çatısı altında güzel işler yapıyoruz. Şimdi tabii köy arazisinin bir kısmı da ormanlık olduğu için yangına karşı böyle bir önlem mi aldınız? Evet. Ne güzel. Burada herkes o traktörü kullanması bilir. İlk bir yerde duman tüttüğü zaman atlar traktöre varır, suyu bastırır yani. Bu şekilde korumaya çalışıyoruz. Keşke herkes sizin gibi korusa. Biz daha önce Kızılyaka'da okulumuzu orada kurduk. Yağmurda öğretmenlerimiz bizi buraya yağmur duasına getirirdi. Tabi burada keşkek meşkek yaparlardı, adakları keserlerdi. İnan ki giderken yağmur yağardı. Artık denk mi gelirdi, ne oluyorlar? Öyleydi. Giderken yağmur yağardı yani. Bizim burası 4 kilometre. Okula oraya yaya gider gelirdik biz. Dönüşte biz köyde kalırdık. Diğer çocuklar giderdi. Öğretmenlerimiz götürdü.
Daha yeni toparladık. Şimdi orada bir adak keseceğiz nasip olursa. Gençlerimiz ne zaman müsait olursa. Şimdi bir dedenin yatırı var burada. Yatırda genellikle Türkmenler adak adarlar. Yağmur duası yaptıklarını söylüyorlar. Ve bazı dilekler dilerler. Şimdi yatırın olduğu yere doğru gidiyoruz. Bataklıkmış buralar. Çok sulak araziymiş. Bu okaliptüs ağaçları suyu çok emiyor yani. Suyu kurutuyor. Gökova'da 4 yol mevkisindeki ağaçları ilk o diktirmiş. Biliyor musunuz? Marmaris'e giderken bir ağaçlıktan geçiyorsunuz. Evet. O ağaçları o diktirmiş. Fakat tarıma zararlı bir ağaç. Yeraltı suyunu çok çekiyor yani. Bir tane hayvancılık yapan bir abimiz var, amcamız. Şöyle yapacağım. Buyurun buyurun. Dek Hasan Türkmen yatırındayız. Türkmen türbesindeyiz. Şimdi şöyle türbenin içini sizlere göstereceğiz. Bu köyün kültüründe olduğu için, kültüründe, geleneklerinde olduğu için gelip ziyaret ettik. Evet muhtarım, şimdi Dek Hasan Türbesi hakkında da bize bilgi verebilir misin? Vallahi buranın çok derin eskisini bilemiyoruz. Biz okula Kızılyaka'ya gider gelirdik. 4 kilometre mesafeye. Orada hocalarımız bize havalar kurak gittiği zaman buraya yağmur duasını getirirdi. Gelirlerdi, burada hayvan keserlerdi. Dua ettirirlerdi. Dua ederdik. Hocalar da gelirdi. Komşu köylüler de gelirdi. Dua ederdik. Artık denk mi gelirdi, nasıl olur? Dönüşte yağmura tutulurduk yani. Onun için sağdan soldan bir dilek olduğu zaman gelirler burada dualarını yaparlar, adaklarını adarlar. Evet arkadaşlar, Türkmen köylerinin hemen hemen hepsinde de mutlaka bir dede yatırı vardır. O yatırlarda kurbanlar keserler, adaklar adarlar, dilekler dilerler. Bu dileklerinin gerçek olması için dua ederler. Burası da eski köy okulunun yeri. Burası da düğün salonu. Şimdi düğün salonunu da göstereyim. Bakın hemen şöyle köyün dışına doğru yapılmış. Burada etkinlikler, düğünler hep burada yapılıyor. Etkinlik alanı da, düğün salonu da güzel yapılmış muhtarım. Evet. Sizin zamanınızda mı yapıldı? Burası sahnemiz, evet evet. Ne Burası güzel olmuş sahnemiz. vallahi. Çok güzel olmuş. Öyle köyde. Vallahi köy tertemiz ya. Hiçbir yerde çöp bulamıyorum. Dediğim masalar şunlar var. Aldığımız masalar. Masaları aldınız. Köylü aldı bunlar hep. Oralarda boş köy kahvesiydi. Daire yaptık. 3 tane dairemiz var dernek adına. Daireleri nasıl kullanıyorsunuz? Kiraya mı veriyorsunuz? Kiraya veriyoruz. Bağış yaparak tespit amacıyla bak. Bağış yapanların ismi bunlar. Ha, onlar bağış Traktör yapan oluyor. kişilerin Evet. isimleri. 2 tane traktör almışlar. Aynı şekilde. Ve yangın söndürmede bu traktörleri köylüler Hazır duruyor kullanıyor. yani. Hazır bir şekilde duruyor bakın. Suyla dolu tankerlerin içinde. Evet,
Şimdi köy meydanındayız. Dedenin yeri diye bir köy kahvesi ve köylülerimiz var. Burası köy meydanı. Ara sokaklarını gezdiğimizde her evin bahçesinde mutlaka narenciye ve limon ağaçları var. Bakın portakal, limon. Ali Karayel. Ben Marmaris'te taksiciydim. Işık takside. Şimdi online yapıyorum. Göz okunmaz oldu. Gözlerde mi sorun Evet. var? Geçmiş olsun. Sağ ol. 9 Eylül'e gittim. Şey yaptılar. Bundan ileride gitmesin, geride kalmasın dedi. Sonra geldim bir de Fethiye'ye gittim. Gözüme bir şey damlattı. Senin gözün görmüyor dedi. Hocam dedim, seni görüyorum ya dedim ben de. Sonra üzgünüm dedi. Sana bir yardımcı olamayacağım dedi. Yine bak maşallah şimdi seni görüyorum. Bu arkadaşı görüyorum. Evet. Yalnız okuma yok. Okuma yok. Ha. Ama kendini getirip getiriyorsun. Yani eve gidip gelebiliyorsun. Gidip geliyorum. Geziyorsun. Şükür. Ona benim hareketler mi? Evet amcacığım. Merhabalar. Merhaba. Nasılsınız? Hamdolsun. Siz de iyi misiniz? İyiyim, sağ olun. Nasıl gidiyor? Geçmişte ne işle uğraştınız? Biraz köyünüzü, yaşam şeklinizi anlatabilir misiniz? 70'te mesleğimiz hizarcılık idi. Hizarda köylerin kerestelerini biçerdik. Hizarcılık yapardık. Şimdi o işler bitti. Şimdi köyde duruyoruz. İşler yok. En az 40 sene. 40 yıl yaptım. 40 sene, 40 yıl hizarcılık yaptım. Evet. Ondan sonra o hizar işleri bitti. Hı hı. Şimdi olmaz oldu. Bıraktık o işleri. Peki o işin zor yanları nelerdi? Zor yanları köy köy hizar kaldırıyorsun, göçüyorsun. Hı hı. Oradan oraya gidiyorsun. Oradan o köyden o köye geçiyorsun. Böyle zor tarafı buydu. Başka bir zor tarafı yoktu. Ondan önce o hizardan önce çalıştın mı sen? Hizardan önce tahtacılıkta çalışmadım. Çalışmadın mı? Çalışmadım. İşte biz iş yapmaya başladık, hizarcılığa başladık. Hizarcılıktan en az 40 sene Araba falan. sürüp zaman maden Kullandığınız mesela at mı kullanıyordunuz yoksa araba mı kullanıyordunuz? Traktör mü? Ne kullanıyordunuz? Traktör kullanıyorduk. Traktör kullanıyorduk. Traktör çevirdi hizarı. Ceyran yoktu o zamanlarda. Köylerde ceyran yoktu. Traktörle çevirdik hizarı. Öyle çalışırdık. Daha sonra mesela orman işleri bitti mi? Nasıl oldu? Ondan sonra orman işleri, kesim işleri durdu. Bizim o işler de bitti. Köylere kereste verilmez oldu. Kesim durdu. Orman işi bitti. Evet. Köye yerleştik. Köye yerleştiniz Köye sonra. yerleştik. Devamlı köyde duruyoruz şimdi. Evet. Bahçe, şu bu, bir şeyler. Memnun musunuz köyünüzden? Köyün düzeninden duruyoruz yani. İyi. Muhtardan memnun değil. Muhtardan memnun değiliz. Köye bazı yapılmayan işleri yapıyor. Ondan memnun değiliz. Ama hizmeti iyidir muhtarın. Köye iyi hizmet yaptı. Ondan çok memnunuz. Ama hiç aday çıkarmıyorsunuz muhtarın karşısına. Bir aday çıkarın ki böyle rekabet olsun. Çıksa kazanamaz. Heyecanlı olur. Aday çıksa kazanamaz da ondan aday çıkmıyor karşısına. Çıkmıyor mu ondan? Çıkmıyor, aday çıkmıyor, kazanamaz. Evet. Teşekkür ederiz, sağ olun. Evet, şöyle arkadaşlar oturduk topluca. Sağ olsunlar bizi davet ettiler. Birlikte oturuyoruz şimdi. Arin de içeride. Şimdi videomuzun da yavaş yavaş sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ olun. Köye geldiğimizde tek katlı evler doğayla iç içe. Herkes kendi arazisinde güzel evler yapmış. Köyde en çok dikkatimi temiz olması çekti. Gerçekten çok temiz bir köy. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım köydeki sohbetler hoşunuza gitmiştir. Bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesi için videomuzu beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız çok seviniriz. Bir sonraki köy gezimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.